biakin khi a chhunga kan tlan lut a, mahse angin kan tlan chhuak leh vek. A lo awm lutuk. Hi a chim vek a ni. Maw? Ai, awm lo e. Ka du cha e, ka ruang ko phone ke. Hei. Tha la ve chin te. Hei, ka phak tak a ni. Eng emaw a pawh. Hei, an tlan a, hei, naupang ho chu an ṭap nasa mai. Ka duhsak a biakin kawta ding mek a khi. Kan biakin kan tlan zo e, khai, kei pawh ka lukhum a len bawk. Awm hman lo chiah chiah. Zing dar 10 ro hi lo thawk khan East Lungdar Pavalai inkhawmna pandal tur pawh a nuai chhe vek mai hei. Rauva zawng zawng hian a rapthlak. Khi a na hle a ni. Bawng. Ni a, March ni 31 Sunday zing a ni a. Thli thaw nasa hle mai. Nimin tlai ṭek tla khan Pu Siamkunga bawng hi 10 zet mai a deng hlum a. A naute pathum leh a palian pahnih leh a pui pali. A naute pali zawk a ni chu. Chuan a lian hi a pui pathum pali, a pui pali leh a pa pahnih lian zet zet mai an ni a. A neitu tan chuan rilru nat thlak khawp mai. Chu chu kawn vang hmun. Vawiin Sunday zingah ti hian an va hmu a. Nimin lamah ṭek tlak laia lak ngam a ni si lo a, ti hian ramhnuaiah riak a, hei hi a den bang an nia, a pui lian pakhat leh a naute pathum leh a pui lian pahnih leh naute pathum an ni e. Pui khawp mai.